powiedzieć, czy nie? Coś ważnego? Bardzo ważnego. Bez tego w Ameryce przegracie. To waj! Ludzie, zróbcie coś z waszymi polskimi mordami. A co ci się w naszych twarzach nie podoba? Powiedziałem, mordy, nie twarze. Masz kogoś konkretnego na myśli? Mnie czy potato? Was czworo. I 30 tysięcy nielegalnych Polaków w Nowym Jorku. I 10 milionów Polonii w Ameryce. I niestety... Jezu, Jezu, co jeszcze? 40 milionów między Bugiem a Odrą. Mordy? Mordy. A ty? Mnie ten problem nie dotyczy, ja już jestem po. A was, kmioty polskie, was rozpoznają na kilometr. Słuchać dalej, czy przylać? Słuchaj, słuchaj, aż zrozumiesz, aż weźmiesz się za swoją mordę i zaczniesz ją ćwiczyć, gimnastykować. Od poniedziałku do niedzieli, od stycznia do grudnia, aż spojrzysz w lustro i powiesz twarz. Nareszcie, twarz. Twarz człowieka, a nie konia. Odbiłem. Potato, chodź tutaj, chodź do lustra. No. Masz konia w gospodarstwie? Wy co? Twój koń, Ignacy, gdyby się golił, wyglądałby tak samo jak ty. Potato, twój pysk jest tak samo szczery jak pysk twojego konia. Ty, zaczynam chwytać. Twarz ma być częścią ubrania, a nie oknem duszy. Zapamiętajcie, chodzić po Nowym Jorku ze szczerą twarzą, tak jakby z fiutem na wierzchu. A twoja morda, profesore, profesore, to już nieszczęście. Ludzie, ubranie ma być schludne, twarz uśmiechnięta i wesołe oczy. Jak oczy wesołe, kiedy w duszy? Smutno. Ćwiczyć, jak Amerykanie ćwiczą, jak ja ćwiczyłem. 10 lat temu w sklepie pracowałem. Boss mnie zawołał do siebie i mówi, daję ci tydzień czasu, żebyś się nauczył uśmiechać. Kup sobie lusterko kieszonkowe i ćwicz. W Subwayu, w parku, wszędzie. Naucz się uśmiechać do siebie. Ludzie będą myśleli, że to do nich. Będą cię lubili. Będziesz miał sukces. A? Kupiłem lusterko. Co po tygodniu? Boss mnie poklepał i powiedział, bravissimo. Same chwili. Co drugi udaje szczęśliwego. Mylisz się. Amerykanie nie udają szczęśliwych. Są. A największym szczęściem Amerykanów jest to, że oni wierzą w swoje szczęście i nie chcą innego. A wy tylko modlicie się, skomlicie, włóczycie po całym świecie, strasząc smutnymi mordami. Te wasze obozy, cmentarze, pomniki, a wyburzyć, parkingi porobić, może by się wam w głowach rozpogodziło. Za dużo wojen było, biedy. Świat zdobywa Ameryka, bo światu podoba się amerykańskie szczęście. A wiecie co to surfing? No wiecie? Wiecie? Sztuka jazdy na desce, po grzywach fal. Coś wspaniałego, balansowanie, lawirowanie. Nowy Jork to taka kipiel. Tutaj 10 milionów uprawia surfing. Kto tego nie lubi, nie może być w tym mieście szczęśliwy. A ty jesteś szczęśliwy, tak? Jestem.